Pria ini menabrak sepeda seseorang, namun dia tetap melaju dan tidak berhenti. Tapi tahukah kamu bahwa ini merupakan keputusan yang tepat? Sebab pria ini sedang melalui jalanan pegunungan di tengah malam. Di tengah dirinya yang sedang melaju, seseorang dengan sengaja melemparkan sepeda ke depan truk. Metode ini diketahui telah digunakan oleh kebanyakan para perampok. Pengemudi itu mengetahui jika dirinya berhenti di tempat tersebut, para komplotan perampok itu akan keluar dan berusaha merampoknya. Beruntungnya, dia mampu berpikir cepat dan tetap melaju untuk menghindari mereka.